Ajde na plavu, ide. Hvali, evo. Hvali, evo. Ovo, evo, digni ruke, dobro, bravo. Hvala, pišite, davaj. Dobro, koliko si tamo lepo? Radi, doj tak skoči. Otvoru. Što mi je lepo Dovoljno rano je. Još ga je spuštao, jevo. Da ga nije spuštao, više bi on 10 metri još dalje. Koliko skaču? 226. Ali je pao. Nisi stao, pade. Da. Dodo! Kran. Kaj na redu? Nije ništa. Bravo, Urke. Lepa. Bravo. To je genij. Boljše ima ne. Tako što se to reći problem. Gole prisutno. Ajde. Jo. Bravo ti. Bravo, Lec. Kakšen gol je to? Boš videl pa. Malo počasne posnetke pa. To je tako, Urke, to vaja. Bravo, Urke. Roni, na terenu, Roni. Bravo, bravo. Bravo, Urke. A zdaj je 1-1. Do 2-1. Za enega. Bravo, fuck, pa ti ti. To pa švedska Roma in Nukina. Bravo, te. To je zapalo na internetu. Lep. Jaz nisem imel šans. Jaz se vem, koliko te ne. Eno sem sedim, da sem se lahko držal. Je se Urke sam da malo potrenira, je čisto. Moram potrenirati, jaz isto. Ti tudi, ti Jaz skozi. nisem nič treniral. Ti imaš talent. Jaz sam nisem nič igral, pa ne moram zdaj nič. Ovo, četrti sem bil tam. Včasih pa za 3 pa nisem imel niti 3%. Bravo. Daj! Boa fala.
podaljšek. Aj, joj, što? Luka zmagao. 5-4, zadnju minutu počeo.